Ima, ofainɛ obiɛ fɛɛ? Ofainɛ mibiɛ nɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ ogbɛi kɛ he ni oyɔɔ. Ofainɛ atsɛɔ mi Dede, alias A.K. Kalankolo. Kalankolo. Miyɛ Lante maŋ mli. Miyɛ 70 Disciples side gbɛ. Kɛ oshɛ jɛi, kɛ ota Kalankolo, gbekɛ bibioo nɔ po kɛ bo miiba. Ebatsɔɔ bo. Yɛ Wele House masɛi gbɛ nɔ. Wele House masɛi, kɛ ogbee shi kɛmiiba ŋshɔnaa gbɛ nɔ. Okay. Miyɛ jɛi gbɛ nɔ. Ofainɛ ŋmɛnɛ oshiki fɔŋ naa fɔŋ, ani oyagbe onɔ naa momo? Ofainɛ, miyagbe nɔ naa oya. Ni miyagbe nɔ naa oya, mitsui miitswa. Misumɔɔ akɛ shi nɔ fɛɛ nɔ aka diŋŋ eha mi. Wɔmiifee oya. Nyɛ manyɛ po shi mikɔŋtso. Oya, ya, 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 ya. Nɔ ni mitaoɔ ni mawo lɛ gbɛi, ni mawo lɛ gbɛi oya, ya. Nɔ fɛɛ nɔ afee fine. Hewɔ miba vote momo. Ni otee oya vote, te etee lɛ tɛŋŋ, ani ona naagba ko, aloo ana ogbɛi, aloo okɛ o-card eya, aloo kɛɛmɔ wɔ nɔ ko. Ofainɛ, mikɛ mi-card tee. Mi-card lɛ po ehiɛ fɛɛ wɔ, ni hiɛ nɛɛ agbo nɛɛ po anaaa. Shi kɛ okwɛ nɔ lɛ jɛi. Ejaakɛ misumɔɔɔ ni nakai vote mɔ lɛ ehɔ mihe. No hewɔ ni miba hu anyɛɛɛ akɛɛ mi akɛ shi anaaa migbɛi. Kɛ a-check mi-check. No hewɔ miba, mi-vote yɛ 70 Disciples. Miba jɛi ni abaakɛɛ mi akɛ shi migbɛi bɛ mli. Bɛ no lɛ bɛ vote mɔ ehiii vote mɔ. Shi ale nɔ ona akɛ gidigidi ko yaa nɔ aloo mɛi komɛi miiba biɛ aloo nibii komɛi, naagba komɛi yɛ biɛ? Ofainɛ ni miba nɛɛ mɛi komɛi kɛ amɛ-vote lɛ kɛ amɛsha. Eko ni mina kɛ migbɛi, mɔ lɛ wɔhiɛ lɛ kpanya, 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 wɔkɛɛ akɛ lɛ aya po. Kɛ a-vote ata ni abaajie lɛ, ni ajie lɛ. Mɛni hewɔ esa ni esha? Ni tsɔɔ akɛ eshika. No hewɔ esha ni mɔ ana akɛ e-vote eha lɛ. No naagba fioo ni ba biɛ nɛɛ nɛ. Shi biɛ nɛɛ ka. Namɛi lɛ kɛ ni mɔ lɛ? Polisifoi lɛ. Polisifoi lɛ ni guide obi lɛ. Amɛmɔ lɛ. Ewa kɛlɛ tee. Amɛmɔ lɛ. Mɔ ko na ni mɔ tsu ku. Hewɔ no namɔ lɛ lɛ na efo nɛɛ edɛŋ. Ni awie nyɔŋma shishiishi. No akɛ lɛ tee. Ofainɛ, oyɛ wiemɔ ko ni okɛbaamu naa? Wiemɔ pɛ ni mikɛbaamu naa ji, miikpa maŋbii fɛɛ fai. Mɔ ni vote ko lɛ, eshwɛ ehiŋmɛi etswa fioo ni abaakpa. Mɔ fɛɛ mɔ afee oya ni eba vote. O-vote yɛ nɔ ko krɛdɛɛ hewɔ. Ni okɛɛ shia ni owɔ. Ni okɛɛ akɛ aye momo, afee nɛkɛ momo. Kɛ o-vote aba, ni okɛbagbe vote lɛ he. Ni mɛi ni wɔtsiɔ amɛsɛɛ, ni wɔtsi amɛsɛɛ kwraa, kwraa, kwraa.